Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Bann minis Alan Ganoo, Maneesh Gobin ek Avinash Teeluck pe akiz lider lopozision ki inn koz manti lor so bann bien dan so deklarasion ALICAC. Tourizm lokal pou sov lindistri tourism morisien pe prevwar enn ogmantasion bann vol kotidien konsernan destinasion Rodrig avek bann lezot lof promosionel pou bann Morisien. Finn idantifie 280 zone inondab ki bizin kapav zere dan Moris, bann otorite pe travay lor enn Land Drainage Master Plan pou revwar nou sistem pou evakie dilo ek pou kapav garanti sekirite nou bann sitwayin. Ek deor, se enn randevou dernie sans ant Premie Minis britanik avek Prezidan Komision Eropeenn ki pe zwenn zordi dan Brisel pou esey deblok bann negosiasion post-Brexit. Lider lopozision soupsone ki li'nn koz manti konsernan deklarasion so bann avwar ALICAC, seki bann minis Alan Ganoo, Avinash Teeluck avek Attorney General Maneesh Gobin inn dir zordi. Zot inn fer enn konferans de pres dan batiman Trezor Port Louis apre ki l'ICAC inn gagn enn let anonim. Minis Alan Ganoo inn rekoz lor lalwa konsernan deklarasion bann bien. Pou li, li kler ki lider lopozision inn anfrenn lalwa. Nou ekout li. The Declaration of Assets Act ti pase an 2018, kot li klerman mansione dedan ki enn parlmanter bizin ena lobligasion de deklar so bann avwar. E avwar e defini dan lalwa pou inklir any freehold or leasehold immovable property. Aster, lalwa donn enn dele de 30 zour a le manm de Lasanble Nasional pou fer sa bann deklarasion. E lalwa osi definir, presize ki kan le manm an kestion, le manm de Lasanble deklar so avwar, avwar vedir osi any joint ownership, setadir le bien pa bizin neseserman lor nom de la personn, me si la personn ena enn intere dan le bien imobilie, si li enn kopropriyeter, par exanp, si li enn eritie, si li enn manm d'enn sosiete imobilier, oubien si li ena zwisans, oubien la nue propriete pou li, any type of joint ownership, ninport ki form de joint ownership, li bizin spesifie sa lintere ki li ena dan sa bien imobilie la. Donk, dan sa ka la, kan Arvin Boolell inn vinn dir ki li, se bann bien ki li pa'nn deklare la, se bann bien ki ankor dan lindivi, pa ankor partaze, klerman, li inn al a lankont de bann provizion ki nou ena dan lalwa ki mo'nn fek lir avek zot. Li pa neseser pou kikenn al ekrir ICAC anonimman pou ki le gran piblik oubien l'ICAC kone. Si pa enn parlmanter pa finn deklar so bann bien. Parski, kouma mo'nn dir, tousala li piblik aster. Alor, se akoz de sa, o gouvernman, nou panse ki seki Arvin Boolell finn contravene, finn in breach de la Declaration of Assets Act, e se enn sanksion tre grav, se enn deli tre grav, parski lapenn ki inpoze par lalwa li tre sever. Alor, nou, pou nou, o gouvernman, nou panse ki se bien, bien grav seki le lider de lopozision finn fer, e akoz de sa, ki nou panse ki li, kom lider lopozision, li'nn komet enn tre grav erer. Se akoz de sa ki le gouvernman panse ki le lider de lopozision ti bizin demisione a la limier de sa fot, grav fot ki li finn fer la. Dan kad transparans, li kapav pibliye bann deklarasion, bann avwar ki'nn fer par bann eli, e sela an konformite avek Declaration of Assets Act, selon Attorney General Maneesh Gobin. Lider lopozision pa kapav ignor sa e li ti partisip a bann deba lor sa lalwa la dan Lasanble Nasional. Nou ekout bann propo Attorney General Maneesh Gobin. Dan sa lalwa la, kan nou ti pase, nou ti dir klerman ke bann deklarasion des avoirs pou randi piblik. E lafason kouma ICAC rann sa piblik, setadir li sinpleman met li lor so website. La, si aster la ou al lor website icac.mu, ou pou trouv tou bann deklarasion des avoirs inn pibliye. Me ki, mo pa pe konpran ki konfidansialite li pe koze. Li pe akiz breach of confidentiality, kot napa ena konfidansialite. Ou fer sa lalwa la, kan gouvernman ti pas li an 2018, sete pou latransparans. E li pa kapav pretann ki li pa kone, parski letan ou al gete le 11 desam 2018, li ti intervenir lor deba lor sa bil la. Alor, li pa kapav pretann li pa kone, li pa kapav pretann ki ena konfidansialite, e li napa kapav pretann zordi ki li napa finn fer enn ofans, e ki bien grav. Ena enn lot pwin osi, dan sa lalwa la, kan nou ti pas lalwa la, se pa zis ou fer enn deklarasion, apre ou gard li dan tirwar, oubien ou pa fer okenn active monitoring. Nou ti met sa partikilierman kler dan sa lalwa la, ki ICAC ena enn devwar de fer le monitoring, setadir al verifie. Lider lopozision, sa lepok la, li pa ti lider lopozision, me li ti enn parlmanter, e li ti intervenir dan sa bil la, e zordi, li an violasion de sa lalwa la, li an violasion de lezot lalwa osi, a priori seki mo trouve, parski sa deklarasion la, se enn lafidavit, sa. Donk, posibleman, ena osi ofans de swearing e false affidavit. Tousala, lanket ava determine. Nou pa la pou sibstitie nou a bann institision ki pe fer lanket, me nou, nou fer apel o bon sans de lapopilasion e nou pa ekout bann betiz ki li ape deblatere pou dir ki finn ena viol de la konfidansialite, kan napa ena okenn konfidansialite. Pou enn fot parey, enn lalwa ki mem pa date de 2 an, e lor enn lalwa ki oumem ou finn partisipe dan deba, ou napa respekte, ou fer enn fos lafidavit, be ou napa kapav, dapre nou, res dan pos lider lopozision, ki enn pos konstitisionel. Pou minis Avinash Teeluck, deklarasion bann avwar konsern egalman bann bien ki gagne depi enn leritaz ek tou lintere konsernan enn partenarya. Nou ekout li. Mwa, mo pe koz sir le terin kom parlmanter, mo reiter sa pwin la. Le Declaration of Assets, evidaman, li aplik pou plizier kategori dimoun, ena bann fonksioner osi, me li aplik, kan nou ti pas sa lalwa la, tou dimoun ti met lanfaz lor la, li aplik pou parlmanter. Donk, sa deli ki nou pe koze, li finn fer la, li fer sa an so kapasite de parlmanter, de manm de Lasanble, e sa, samem ki grav la, e li diskalifie li pou le pos konstitisionel de lider de lopozision. Mo ti pou azout enn zafer lor seki Manish finn dir. Kan nou fer le paralel la, nou bizin konprann zafer bien. Le alegasion, seki pe fer le Premie Minis. Premie Minis, li defann parski se bann palab, se bann mansonz. Me dan le ka de misie Harvey Boolell, se pa li vinn defann, li fer enn ave. Kan nou reget la deklarasion de Harvey Boolell, video ki vinn sirkile, li vinn admet ki ena bann terin ki dan siksesion, or ki lalwa bien kler. Li dir, oh, the nature of the assets, mem an joint ownership, seki fer ke zordi nou an prezans d'enn deklarasion ki'nn fer ki fos. Nou finn solisit lider lopozision pou enn reaksion a sa size la, me nou pa finn resi zwenn li lor telefonn. E ou pou kapav swiv lintegralite sa konferans de pres la dan nou zournal an franse ver 8 er. Premie Minis inn resevwar de nouvo anbasader poste dan Moris pou enn vizit kourtwazi dan batiman Trezor zordi tanto. Anbasader Lezipt ek Zapon inn sakenn zwenn Premie Minis, finn diskit bann oportinite kooperasion. Bizin azoute ki Moris pe akeyir minis zafer etranzer Zapon sa dimans la. Enn reportaz Valérie Kali. C'est à 13 heures mercredi après-midi ki Dr Alia Samir Bohan, nouvel anbasadris Repiblik Arab Lezipt, finn zwenn Premie Minis dan so biro Port-Louis. Sa ekonomis de formasion la ti baze dan Minister Zafer Etranzer so pei avan ki li poste dan Moris. Enn erdtan apre, Pravind Jugnauth finn resevwar Soichiro Kawaguchi. Toulede finn diskit lor laveni dan Moris dimans prosin di minis zapone Zafer Etranzer, enn vizit dan kad enn tourne afrikenn. So we talked about the future cooperation between two countries. Nou finn diskit lor kooperasion toulede pei, lor diferan sekter, ikonpri soutien bann peser, ainsi ki bann soutien finansie, teknik a long term. Avan ki li et afekte kot nou, Soichiro Kawaguchi ti baze dan Lafrik di Sid. Zordi merkredi 9 desam ti enn zour dey nasional dan Lafrans pou onor memwar ansien prezidan franse Valéry Giscard d'Estaing ki'nn desede semenn dernie. Lanbasad Lafrans inn ouver enn liv kondoleans dan so kartie zeneral Port-Louis. Zordi gramatin, Premie Minis inn rann omaz a sa ansien sef deta la e ki'nn prezant so sinpati a Lafrans atraver anbasadris Florence Caussé-Tissier. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki li rapel langazman Valéry Giscard d'Estaing pou souvrennte Lafrik. Enn reportaz Valérie Kali. Ena enn semenn de sela, Lafrans finn perdi enn de bann zom ki finn a so servis pandan 65 an. Valéry Giscard d'Estaing, trwaziem prezidan Sinkiem Repiblik, ti ena 94 an. Zordi gramatin, lanbasadris Lafrans dan Moris finn akeyir Premie Minis dan lanbasad. Pravind Jugnauth finn vinn sign liv kondoleans ek finn prezant so kondoleans ek sinpati gouvernman morisien a Florence Caussé-Tissier. Sef di gouvernman dir ki se enn pert pou Moris, Valéry Giscard d'Estaing, ki finn boukou angaz li pou souvrennte bann pei afrikin. Se enn prezidan ki finn devlop boukou relasion avek Lafrik. E nou kone ki manier li ti atase, sirtou osi par rapor a respekte souvrennte de bann pei afrikin, parski li ti touzour dir ki tan ki bann pei etranze pa intervenir an Afrik, be, bann pei afrikin pou touzour kapav trouv solision a zot bann problem. Se enn filozofi vreman extraordiner ki montre le respe ki li finn ena pou bann pei afrikin. E fode pa nou bliye osi ki li finn zwe enn gran rol o nivo de Linion Eropeenn, e ki se sou li kom prezidan an Frans ki Linion Eropeenn ti fer lakor avek bann pei de ACP, e kot Moris, biensir, lerla nou benefisie de enn kota e sirtou enn pri garanti pou nou kapav export nou disik ver Linion Eropeenn. E donk, biensir, nou osi nou tris ki li finn kit nou. E mo pena dout, mwa, ki li pou res touzour dan nou memwar. Lafrans finn perdi enn om deta ki finn konsakre so lavi a bann Franse ek enn militan de Lerop, dapre Florence Caussé-Tissier. Extrêmement reconnaissante à Monsieur le Premier ministre d'être venu ici signer le registre de condoléances à l'ambassade. Le président de la République a été, Monsieur Valéry Giscard d'Estaing, a été le président de la modernité, à l'évidence. C'est lui qui a beaucoup réformé, ce qui ensuite aura un impact dans la vie des Français. Ça a été un président aussi, je crois, qui s'est voulu lui-même très proche des Français, du peuple français, comme il le disait lui-même, c'était regarder la France au fond des yeux, c'était la manière qu'il avait de concevoir son mandat. C'est un homme d'État qui nous a quittés, y compris ce mandat de député européen et qui, comme l'indiquait à l'instant Monsieur le Premier ministre, était une thématique, ou en tout cas était un enjeu qui lui tenait très à cœur. Il s'est beaucoup engagé pour continuer à construire l'Europe. Pou rann omaz a sa serviter de Leta la, Lafrans finn dekret zordi merkredi zour de dey nasional, drapo franse ti an bern. Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, inn osi rann omaz a ansien prezidan franse, Valéry Giscard d'Estaing. Prezidan Moris inn osi sign liv kondoleans dan lanbasad Lafrans pou li. Tourism lokal pou sov lindistri tourism morisien finn devwal stratezi gouvernman dan sa kontex la. Deputy Prime Minister inn anons enn ogmantasion bann vol kotidien konsernan destinasion Rodrig avek bann lezot lof promosionel pou bann Morisien. Steven Obeegadoo inn explik sa plan la pandan enn rankont avek bann operater zordi dan Port Louis, kot li'nn koz soutien Mauritius Tourism Promotion Authority pou gran salon tourism lokal sa wikenn la dan Pailles. Avek la tre feb arive de bann touris etranze akoz la Covid-19, gouvernman pe aktiv enn stratezi de tourism lokal pou relans lindistri touristik. Dabor, bann lotel pou pli aksesib a bann Morisien. Mo pran lexanp le mwa de novam la, be, le to dokipasion an wikenn, li ant 75 e 80 poursan dan nou bann lotel. Bann Morisien pe dekouver bann lotel, bann parti de lakot ki zot pa ti kone dan zot prop pei. E mem le nonb de Morisien ki pe al Rodrig, Air Mauritius pou konfirme, inn ogmante dan enn fason konsekan. Air Mauritius pe ogmant so bann vol pou ofer enn trantenn de vol dan laperiod de fet. E donk, sertin zour, olie de sis vol, nou pou ena ziska wit vol. Steven Obeegadoo finn anons osi la kolaborasion de la MTPA a enn gran salon lor le tourism lokal ki pou ena lie le 12 ek 13 desam, Swami Vivekananda dan Pailles. Sakenn de bann lasosiasion prezan pou vinn fer bann lof a bann Morisien, bann promosion, donk pou fer tou, pou fer dekouver a bann Morisien tou bann posibilite diran sa period de fet la, e pou esey, donk, vann deza bann package, zot bann prodwi. Si zot reisi fer li, kouma mo dir, li bon pou tou dimoun. Odela di salon, nou relans enn kiksoz ki ti pe fer avan, ki apel Anwal Lamer. Donk, bann zourne prepare, striktire, organize par le minister di Tourism pou insit bann Morisien al lor diferan laplaz, kot nou pou travay donk avek bann plezansie, lasosiasion ki fer plonze, scuba diving, pou ofer enn variete daktivite a bann Morisien. Lot lide tre interesan ki'nn sorti, se zisteman par rapor o tourism kiltirel. Fer dekouvrir a bann Morisien nou bann mize. Si dimoun sorti, servi larzan disponib e depans li lokalman, nou fer nou lekonomi marse. E se enn bann mwayin osi pou relans nou lekonomi. Avek lafermtir de nou bann frontier ziska le 15 zanvie 2021, le tourism lokal li pou doubleman ankouraze pou ed lindistri touristik pou travers lakriz, ek tou bann parti konserne pe met latet ansam pou realiz sa obzektif la. Nou ti pe dir ou dan tit, dan Moris ena anviron 1400 kilomet drin, finn idantifie 280 zone inondab ki bizin kapav zere. Dan sa loptik la, bann lotorite pe travay lor enn Land Drainage Master Plan pou revwar nou sistem pou evakie dilo, pli spesifikman dan bann zone kot ena risk inondasion, pou kapav garanti sekirite nou bann sitwayin. Plizier diferan sekter konserne pe soutenir sa proze Land Drainage Authority la. Zot pe kontribie pou konstrir sa plan la, kouma stasion meteo Vacoas pe prevwar signatir enn lakor ant sa de instans la dime. Deor se randevou dernie sans Premie Minis britanik Boris Johnson ek Prezidant Komision Eropeenn Ursula von der Leyen pe zwenn zordi dan Brisel pou esey deblok bann negosiasion post-Brexit. Res zis trwa semenn avan riptir definitif ant Lond ek Linion Eropeenn, apre plizier mwa diskision ki pa'nn resi fer progre lor bann size kot pe fer bann mekontan. Menas enn lesek pou ena bann konsekans ekonomik bien lour. Nou get bann nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, antisiklonn preski dan sid Maskaregn pe amenn enn kourander modere ek instab lor nou rezion. 4 er tanto, for tanpet tropikal Bongoyo ti santre otour pwin 20.7 degre sid an latitid ek 27 degre 2 est an longitid. Bongoyo pe evolie lwin dan lest Moris a anviron 1900 kilomet. Bann previzion pou prosin 24 er, pou ena bann niaz dan lanwit ek dime gramatin avek bann lapli atraver lil. Bann lapli pou parfwa modere lor plato santral ek parti est ek sid lil. Bann pos briyar pe prevwar dan bann rezion kot ena oter. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 21 degre Celsius lor bann terin elve ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Lesiel pou plito niaze okour lazourne dime, avek bann lapli prinsipalman lor plato santral, les ek sid. Pou ena bann eklersi ki pe prevwar dan lapremidi dan lwes ek lenor lil. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 26 degre lor bann oter ek 28 a 30 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sid-est a 25 kilomet er an mwayenn, avek bann rafal ki pou atenn 60 kilomet er a bann landrwa expoze sou bann avers. Lamer pou demonte andeor brizan avek bann oul sid lord 2 met 50, bann sorti an ot mer zot dekonseye. Mare ot 9 er 6 tanto ek dime 9 er 48 gramatin, mare bas dime 3 er 14 gramatin ek 4 er 25 tanto, leve soley 5 er 23 e kouse soley 6 er 43. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.